Ravguangc na rian Ruangmei puina makamei, India karu nai pa lungning, alang agu di la khou luang bam e. Ruangmei zan hei kakan di nai, katin pum nai, lula lung gay, sakria gay ran bui zat re. He Ruangmei zan ding tha swna nam sw di sw bui zat re. Ravguangc na rian Ruangmei puina makamei, India karu nai pa lungning, alang agu di la khou luang bam e. Ruangmei zan hei kakan di nai, katin pum nai, lula lung gay, sakria gay ran bui zat re. He Ruangmei zan ding tha swna nam sw di sw bui zat re. Followed by General March Past. Meic guayna audience nunc guay tei kabam kabam laalou ta dei pu. Meic guayna rui mathunna bammei howgay kanmei tuang lungrian tuang march past tei kahowna bam the. Thowkumhmei zauc ni e twna guangna bammei audience nunc guay tei guangna zauc rui twna. General Captain, General Commander Sanggailiu Kamei Lungkau. Serial number 1, Kaikhundai Naga Luphuam, Commander Lu Gaikhualu Gangmei, Flag Bearer Lu Gaidualu Kamei. Serial number 2, Guaynanglong Naga Luphuam, Commander Lu Magdalene Panmei, Flag Bearer Lu Dinchuilu Kameipui. Serial number 3, Lungtang Naga Lungphuang, Commander Lu Abigail Gonmei, flag bearer Lu Ripatle Kamei. Kathau tho thara kahai ni. Ding ma ha kahai tra ma. Hei ta commanding, commanding ni de. Leader the ta na. Mi thei kaluai na na. Wan ram di we ni. Suai ta si ding a. Aram man, aram man mak khe wan. Aram man na di. Na la lung rian tra, aram man, aram man tu bang ya. Me nui me tra me tra.